Bandum nyoe harus tataati rambu-rambu. Tatem seumayang, tatem puasa, tatem bôh jakeuet, tatem seudeukah, tatem jak haji, tatem peubuet amar ma'ruf nahi mungkar. Insya Allah tanyoe trok bak syeuruga. Tapi untuk trok bak nuraka nyoe hana mudah. Hana mudah trok bak nuraka nyan. Pakon? Nyoe rambu-rambu nyoe nyang ka na nyoe na cit bak nuraka nyoe. Tapi beutatem tinggalkan. Beutatem tinggai seumayang, beutatem tinggai puasa, talewati nyoe mandum. Tatinggai, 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 bèk tatem puasa, bèk tatem jak haji, bèk tatem, nyan insya Allah trok tanyoe bak nuraka nyoe. Jadi setelah na rambu-rambu nyoe, Allah Taala geukiremlah rasul. Jadi rasul nyoe ureueng nyang memberikan sosialisasi. Ya, maka tanyoe watèe trok bak pintoe nuraka sidroe ureueng kan hana geutiek aju lam nuraka. Geutanyong lé bak jih bak pintoe nuraka, "Ikah na ka seumayang?" "Hana." "Kah na ka puasa?" "Hana." Pulan-pulan. Watèe dudoe geutanyong, "Na trok nabi bak kah?" Ha, peue taneuk jaweueb tanyoe? "Na trok ulama, na trok agama bak kah?" Ya, kan? Ya, baru karena nyan mandum tatinggalkan, ha, lam nuraka kah. Maka ureueng lam nuraka geutanyong, "Ma salakaka fi sakar? Apa yang membuat kamu masuk neraka?" Jaweueb lé awaknyan, "Lam usalli." Ha, kamoe hana meuseumayang. "Nahnu lam nusalli." Kamoe hana meuseumayang. Itu peue jih seumayang nyang wajéb, hana seumayang, maka geutiek jih lam nuraka.